26 Asrambari Bidhan Sabha kendroni kwbang vote bai kwplai wngwi thangjak Cabinet Minister eba Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma Purbo Rajnagar Panchayat habanokni nokholao miya phaiwi lukurokni sukduk tamo, lukurokni tamo jwngjal tong, obono naiphaikha Cabinet Minister eba Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma. Sudu abo siming boya, lukurokni tamo jwngjal tong tai lukurokni tamo tamo nangkukgwi tong o jorao, lukurokno tamo rikhe lukurok develop wng, obo haino naiphaimani koktwma miya bini amchai eba 26 Asrambari Bidhan Sabha kendroni Purbo Rajnagar Panchayat habanokni nokholao phaiwi lukurokni bwskango kok narwkkha tai pasta panchayatni 250 jona bwrwirokno khwtwng bakkha Cabinet Minister Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma. O pandao phai manjakkha 26 Asrambari Bidhan Sabha kendroni kwplai wngwi thangjak eba Cabinet Minister eba Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma tai Forest Department ni SDFO, DFO tai Line Director tai Khowai Zonal Development Chairman Bishu Debbarma tai Khowai Zonal Vice Chairman Khokesh Debbarma tai Basaibari Sub Zonal Chairman Tapas Debbarma tai Tulasikor Sub Zonal Chairman Subhas Debbarma no khobwi manjakkha pasta VC ni Chairman tai member tai Tipra Mothani adongrok manjakkha o pandao. Tai bo sawi khwnarikha, Cabinet Minister eba Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma bo sakha, Montri wngmani 10 mas sikho, 10 mas ni bisingo tai tamo samung khlainai, official office ni samung kwbangmano samung tangthai, tai kaming amchairogo phainani belai kheno jora kesep jora manya wngwi thangman bai phai manya. Oboni bagwino tini jora mansajak phai naiphikha lukurokno hinwi koktwma tai oboni yagulo sawi khwnarikha Tulasikor hatio tabuk agini hai bazar wngwlak, tabuk dui tala aro swnamjaknai hinwi bo sakha tai o dui tala tangnani datino tender bo wngwi thangano hinwi sawi khwnarikha Cabinet Minister eba Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma. Tai sawi khwnarikha, borokni hamjakma tongna nangnai, tai khairokma tongna nangnai, tai borokni develop wngwi thangwi thangnani, tai borok chai tongnani, thangwi tongnani obono nangnai, oboni twino thansa wngnani nangnai hinwi bo sawi khwnarikha borom gwnang Animesh Debbarma. Nai naidi chini koktwmani bisingtwi o koktwmano tamo sawi khwnarikha lukurokni bwskango aswk khe kok kaham kwcharmani o kokno khwnai naidi Montri Animesh Debbarmani khuktwi. Jonogonni samung tangnani. Jonogon samung tangna mane nongni albai jaigano sadani khato hasung yako nwng bisa phai albai khai chanai aboya. Jonogonni kamni rajnoitik kam ma thini. Rajniti ni khomota bai ekdam lama tuknai, lama ma tuk. Tulasikor bazar, ang bo oro chanachur pai, jilebi pai chai thangjak bazar de. Tulasikor bazar ni berma bahai takma nukung khai ang mano. Aroni je berma motka, bokogwi khalmani je twi chela, a twi chela tungnani je phai. Abono swi swbaiwi, a twi chela bo tungna jwnai. Ang montri kha, montri man pore ang chongkha na. Bo bazar no chwng develop ma khe. 13 tarik February tender close wngnai, 6 koti takani dui tala market tungthai. Ebong abo tei agami 50 bochor bazar bari chwng uanana nangya. Aro rikha bui, are bolong mwrwk tongdi forest minister, buphang tangkhai ta tangdi hinwi. Mwsa bwthar tei ta bwthar di hinwi bolong minister khe. Ano jara sajak kenai ro, kesa bo khiklaiman bagwi rwkhanai. Kintu nini bokhorok no or kasui maya. Hani bai nini sorio kasui man bokhorok no kasui de mano. Bolong montri man bising tino tini 300 jon bwrwi no se 16 ta choli khlai ek ekta Packet by packet khlai sika, ang saka 300 jon bwrwino sudu chwng Rajnagar tini khwtwng daknai. Baksa khe Rajnagar sini baknai, Nomonjoy khe bakya. Nini Behala o Gopal Nagar bakya, Asrambari kendroni kuno elaka bad tongla, proitek elakani bwrwi rokno ang 2 theke 2500 bwrwino khwtwng rwnai. Abo abo forest department ni bisingtwi tongo. Tabuk bwrwi ano forest, bono forest minister yaphar mano take khwtwng bono tongo aro. Aro buphang sini ang khwtwng. Bwskang ang Sukiabari thangya. Ani aro borok ano saka. Proitek saptaho 3 koti theke 4 koti takani rubber, noksi phalmani, wa phalmani bebsa wngo. Nokha kobo se jodi 3-4 koti takani business wngkhai, ang forest department ni official rok tlang thangkha, ang borokno kok rwkha, a bazar ni bumung forest doptor bisingtwino koti koti khoros khaiwi forest market tabuk Tripura prothom Sukiabari thangkha. Note dia hama khoroknwi, tini Tipra hostio thangwi, chwng abono asuklai, uansuklai nikha. O Tipra bostini borokrok Tulasikogo 50 gram bema painani bagwi yapha tolai chamwi himwi ma phai. Tin nai ang le maya ang tini saka, tini jodi oro watwi wakai ang se, tar twi joto ni thang nai ang maya. Makhokmani bukok, makhokmani yak bukok thangwi bwswk makhokni thangwi. Puila himnai, himwi jokhon mani aka makhoknai, makhokni ne jokhon kasini nanai hai. Tarpore ang 1 mas pore to sokhaikha. Watwi wali ang biyosto. Bong kok sinta khai gana, oro bazar ma khlai. Akshay Burde tongo, Sangita tongo, ADM saheb tongo. Asugwi chwng saka, Khowai ni asol sorkar chwng oro asukjak, tini siddhanto naphino oro chwng ekta forest market aro. Borok aro chwng hisab khaikha, Tetramura tongo 13 poribar, Tipra bostio tongo 32 poribar, Mainogo tongo tei 30-35 poribar. Chwng ganamo borok rokno kaisa jaga thumwi regrouping ma khe. Regrouping khainani bagwi nok tang rinani sabo puisa rwnai. Tini ang montri hisabe saka proposal rohordi. Regrouping o joto regrouping 80 theke 85 family no free nok sorkar no tang rwnai. Kebo tang rwnai. Ekbar nok ma ka manjung nai. Manjak tei sabo nok tangwi aro chwng regrouping. Protekta poribar no ang saka current, kunodin watwi waka nokbar phaikha, current te ma phaiklai khe. Ayu chini para rokno bwkha bari darai ya thangkai, 1 mas aro darai kwrwi buma bai kuchukjakma khwnwi. Oro chini oro bahaino current ekbar nokbar phai thangkai te pa phai ang thangwi. Abono chinta khe ang saka, har family ke ekta solar plate ebong ekta solar light, 80 ke 80 ta poribar no free no taklai batai. Borok jeno nini current phaiya baro te osubida nei. Bolong mung na hasuko tabuk thangnai khe pung tongnai. Aro kwbangma amtwi pung bo hai tongo sak. Tarpore bo twi ni kok sak. He asai ki the am kha bo. Twi ni kok saka chwng twi mani ang engineer saka tamo obostha. Twi je to kai pai khe kita hai khe bo salani. Ang khe thipung nwng abo apni ta khe suja bwchai nwng ang khe twi to tong. Bo salsa twi ni pipe Tripura bosti jora tubde tub khaide, kintu chal niya. Ang swkang bwrwi rok twi de ma maya. Kwchara bo dino nwngna pipe twi twi tubna. Salsa khe 2 din ni bisingo Tripura bostio a pipe twi twi. Ang aswk bai santi ang saka, ADM sahab se bo, maine bataya, o borok no kubui da twi rikha, Khowai DM theke, BDO Tulasikhon theke, borok thangwi abo ma nainai, abo ano BDO khe ma rohornai, kubui na pai twi twi khlaikha. Yara kebo rehai manglak twi sa. Twi twi. So, omo wngkha montri ni kaam. Norok agoni borok bujoknai. Ang khai tongni montri wngnai. Ang khe tungkha ani ba dorkar. Aro Animesh montri to tini Tulasikhon dui tala market nai. Koti koti taka ni lama phai tongo, teibo phainai. Chini tabuk lamani pore chwng tei kaisa uansuk laikha, kheto oro twi dina. Ete, nini je jaga chwng bwsai tongo, o Awan, Chowkidar Awan, Chandronath, Madan Chowdhury, somosto elaka o ang jotodin khomota aswk tongnai, protyek elaka o twi hapte hapte agami koyek bochoro sara Assam sari kendro twi phlai phlai wngna nangnai. Mo ani plan. Kung phanai betam sane, andolon ma khainai, ma chiriknai. Are andolon khai nwng khi kogwi thangnai, andolon khainai bo jora tongnai. Chwng oro joto bwrwi cherai pal chirik laiwi, kebo besi chirikhe khubuinai, kebo besi chirikhe khi lainai. Khomota kwrwi pha phaino bai. Chwng montri ni tini bwsai sai mano. Oro 300 ta phaikha, 2500 kwrwi chwng oro khwtwng baknai. Painai thangwi bazar o khwtwng. O bag no painai bai. Sudu nono khwtwng ya nono bag o rohornai. Ontoto cherai bwsarokni ri rok twlangwi thangwi buino berai o bag samung nangnai sakhe jute bag to borok. Aini no. Borok bagwi uansukna bagwi no nina jakon no kabui na no butu bai. Kiba na je ko montri ka dole ko. 1 bochor ya 2 bochor, 15 bochor porjonto montri chai thanai tongo, ke phaisa swng bai ang oron borok. Abaino buini kokno bukunju kainai, chini elakao chwng pal chini chwng tabuk bai abono sini se. Borok UP o nuknai, tini ang khwtwng bakha ble, ano sanai, ani mo boksijak bo borok rinai. Oro musuk, nwng khorok musugo bakha sinai. Eba sabai tongnai, tini abo phai bak phai. Are nong aro bo MLA tongjak tong. Nong aro bo montri tongjak tong. Tripura no sai bage ba khai gabai hai. Khoroksa borok pokhe Tripura rajyo chalokna khomota kwrwi. Abo bagwi Tripura no sai bage sai jon jonoprotinidhi swnam dai. Ni MLA sadi, ni montri sadi. Tripura rajyoni montri wngwi ang suan daityo tong sara Tripura ni, kiba ani nokni borokno mai chaya bwtharwi to ang Assam bo thangwi, ang Assam bo thangwi borokno mai chaya. Prothom ang Tripura ni borokno mai chaya ma nai, tarpor thangwi Assam borokno mai ma cha. Amtwi borok kung phanai, kung phanai tong. Abo kok sai ni borok ang siya. Khoroksa siyo. Biko sorok phaio na sin kok se sorok se phaiya kubla. Jora jora ni borok le lamba ni bukhi bai okra bumui musi mani bi songan mutung jora. Abo se babu sorok thang tongna sorok yang nungya to bai. Ekla sorok, tiklai tuklani bwswk phai khaina nangnai. Ai, u montri bo nai, u MLA bo nai, aro bising se mwsa bukukni mangso kari chama sikka bono phai khaiya bo ma kulo. Phainai je, koyekdin age, ang tei ekta siddhanto nakha. Tabuk Hindu German ka project चल रहा है त्रिपुरा में। मैंने अभी PCCF and home साहब को बोला, हर फॉरेस्ट एरिया में रहने वाला युवाओं को जापानीज और जर्मन लैंग्वेज सिखाया जाए। German language phwrwngnai ani. Kokborok English siniya Germany ni basa phwrwngnai, nurse khaijak, doctor, engineer, GMA pass chanai rok. German language पढ़े, हम बोलेंगे जर्मनी के बहुत सारे कंपनी को बोलेंगे आके रिक्रूटमेंट कर। Ake recruitment borok basa manjak. Ar puiso mari bono bon montri ni bo bemar se lai katai tong. Tiprasa German language ni German chakri khainai. Nwng Khowai o, Agartala o, rai morok nahani mostan khai bai buma dal bai swtwi banga sini khai tongnai mai chai tongni. Tetra muran borok himwi thangmaya, khwna thangmaya. 10 bochor pore banchi chai tongmung jodi thik tongkhe, Germany, Japan khani Tiprasa chakri. तो जायका प्रोजेक्ट में जी मैंने ऐसे ही एक प्रस्ताव रखा। Aro bartun khe Japan ni ekta project choli tongo. Japanese ni chehara bai hamara chehara milta julta. जितनी भी नर्सिंग में कोर्स कंप्लीट किया, इन लोगों को बुलाएंगे, जापानीज लैंग्वेज सिखाएंगे, tar Japan o thangwi chakri khaimani. India o chakri khaikhe 10,000, Japan में जाएगा तो महीने में 2 लाख रुपए। Sabo gwnang nai bai. Rang gwnang, ri gwnang, dophano se bui kirio. Shikha gwnang dophano se kirio. Jonosongkha bai kichu ya. Oro chwng asukjak borok duita AK-47 rifle tongkheno utho bwsari no. Beto asukni phan. Abo tamni power phan ba silai ni power. O silai silai ni power abo khe shikha tei rang. Ar rang na sila lama swnma phunuknai. Bon montri bo bon montri tek khainai. Bon montri khwna tam tam khaino, kolpona ban je kebo khainai. Ang tam tam tongnai. Ang ar school o thang phwrwngna bo kwrwi, porina bo kwrwi, dukan rina bo kwrwi, dukan phiyokna bo kwrwi. Ani kam, borokni boro hamkrai tong, bahai khe ang department chaloknai, borokno bahai khe sorkar bai kasa kasi tongnai, aboni bagwi sorkar. Ang sio onek gramin o amchai level leader rok bai o Suku bai Hokesh Khatia, Hokesh bai Subhash Khatia, ang tongmani amtwi tongo. Kintu aboni slai teibo saka kotor chwng ma nainai. Chini amchai borok bwswk borok chakri bagwi ang sao. Ang prai borok sorok chakri bagwi apply khe. Tu biyang gari, riphai de ang 100 jon, 100 jon rimai eba Tripura ta chakri tongo. Recommend khe onek borok man, written TQ, interview TQ, department to department to chakri ne, abo mannai. Ai khe abo mannai, abo mukhyamantri bo bini elakar borok chakri. Abo onnanno montri MLA no borimo. Ang MLA montri no tang elaka nainai bagwi ang MLA montri. Bui sagunai, bo bini Assam basi chakri na kok sao. Tripura ni joto borok bai ang kok sai tongo. Phiyaba bo ano naikolna bagwi Songbidhan ano oro theke borok vote bai nirbachito khaikhe ang bono mannai. A kok sano. Buddhi gwnang borok obab kwrwi bai kaham khai bo musuk, hamya khai bo musuk. Aboni maje maje khe plastic ni bokorong thepai kwrwi nani kwrwi. Nuk khai khas khai kire. Ang le hai. Borok sino jotono kaham sabo hamya sabo. Chwng tini hai khlai je kok salai bo public bai. Agami din ang bwrwi rokno koboknai. Self help group teibo jordar ma khe. Weaving, ri taknani, tribal welfare, omok somok department jodi khaiya hwnkhe, forest no bo chwng protiyon narwknai. Chwng cluster khlai aro bahai khe ri taknani, bahai khe bibhinno jaga rohornani, amo no chwng ma chai tongnai. Ang montri bai 1 bochor se kaiya koi. It is only 10 months. Ang 10 mas simi montri wngnai. Aro 5 bochor, 10 bochor montri wngjak borok rok bai kunu ani kunu lab kwrwi. 10 mas o chwng kaham rajniti tang tongo. Agami 1-2 bochor o chwng onek age kwrwi. Ang kwbang kok sani, officer rok jotono Bairogo khaijak.